Rat ning kangsamse abangphu aphan jongsi ticket kepek binong pute ajat aparty non kehaidetji aphan ning the nangne. Lason thakthaksi lakha kep Howraghat constituency angkang aphan non kevangji MAC kilik along Congress pen Chandra Singh Teron aphan kepekpon rong ajok Howraghat Mandal Congress atum pen ning kangsamse chepaklangponsi Majgaon along pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kephapon nangkok athe ke kedamtang arni Aru niphai krepho arni pen anta Nayan Brahma anutvetlang bonta aphi krenerkep arni an abangke manghuhaklo. Konat pensi Chandra Singh Teron abang nangkeklangplut ma pu athe Chandra Singh Teron aphan ke majok amonit atum ta chinine pen theklongle pinlang amonit. Lasi ahok ahak Chandra Singh aphan le Congress pen pivek le pute Howraghat ke Congress aparty haidetji puke ning the nangne. Lasi Nayan Brahma aphansi ingvai nangji lapen kehailo pulote ning the tamelo. Lasi dak Howraghat pen MAC kangvai along ning ingsamse pu chepaklangpon. যিহেতু 10 নং হাওৰাঘাট MAC constituency, যেতিয়া আমাৰ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ এপ্লিকেণ্ট বা যেতিয়া আপোনাৰ এপ্লিকেশ্যন দিয়া হয় টিকেটৰ কাৰণে, 15 তাৰিখলৈকে এজনে আছিলোঁ, মই নিজে আছিলোঁ, অকলে আছিলোঁ 15 তাৰিখলৈকে। এনে লাষ্ট ডেট আছিলে আপোনাৰ 14 তাৰিখ, কিন্তু 15 তাৰিখ আকৌ ক'ৰ পৰা আহি গ'ল চি এছ তেৰণ, আমাৰ সন্তোষ সিং তেৰণ, এইটো নাজানো। এইটো নিশ্চয় কনস্পিৰেচি থাকিব পাৰে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিৰ, এইটো আমি নাজানো, এইটো ইণ্টাৰনেল মেটাৰ তেখেতসকলৰ। কিন্তু দুবাৰকৈ আমাৰ, অলপ আগতে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টে কৈ গৈছে, দুবাৰকৈ আমাৰ অবজাৰ্ভাৰ টিম আহিছে APCC-ৰ পৰা। প্ৰথম আহিলে আপোনাৰ 15 তাৰিখ ৰাণা গোস্বামী আৰু গোলাপ শইকীয়া। ৰাণা গোস্বামী আমাৰ ৱৰ্কিং প্ৰেচিডেণ্ট, গোলাপ শইকীয়া আমাৰ general secretary. Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.